do Quỹ Bảo hiểm Y tế chi trả. Tiếp theo là tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông. Hồi 19 giờ hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông. Festival Chữ Đồng Tử Liên Tùng juga disebut Festival Cinta adalah salah satu festival terkenal di Provinsi Hunan, sebuah エジプト側からガザ地区南部のラファ検問所に到着する予定となっていましたが、空爆による検問所周辺の被害などから搬入が遅れています。ラファに避難しているエネルギーエネルギーエネルギー